Amateyemo kurwa ase Kenyoro kia Mwembe ewadi ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii anigo babuka mono mwichano emambia ya lero. Aiga maiga ya Amateyemo kurwa ase Nsemeyo babuka na kanyoleke mwoni gesambire na kubekirwa etaye mbaliri na boigo kubekwa ase esandukime ase ekegita kiabo. Akitigantigero mwanana bwera ya sipi aya sinko nyakorana ya bakora tiganya sanko Korenganamo numugaka bwenkeyo nigo aboka koira omwana ase sukuru achingaki anyore binto ebyo bikagire koba ebyo borogi ase ekegita kiaye. Mugako yo nigate babona nigana no mwana gocha ase sukuru nabo igota kuneti bintu ebyo koikachingaki arangeli omufatha elikerwa igora banyorangane kimoni ekyoge sambire ikabekirwa etaye mbaliri nabo igokobekwa ase esandukime ikageita na igore geita gekera igore geita kenene nabona umiranga esa aga emosio sanduki oro geita rende nabona arangeli abamate bane tuwate makoliga inga kikereine tuwate makoigora tuwana wanga omufano noli mosio ke busiga ge kausire mosio sese naboge bekire taye mbaliri rende tuwasunga kitokora kire tuwarangiri omufata oge sabera nande buna achire na kero kigonga getenga no yokerete tega iganere leso bungi ni abwate tiarenge ni ambe goche setore lakini rende tokumusabera nga ekitari gento giata kire okorugo chomuchio gekogera ntwaye goma na montonde igono ndo kabwate magana na inche igata ke iraiche akwana na inche onyo konyara tumanga gitogo sonsorana lakini gento gialenge kebe sana. Omungina bwenkeyo nigo abolia bamate kumubeka asamasabo achingaki agoteba muna olia obwatu mochando amonenkeyo gose amateyo aiche banyarakoba bagokwanirana lito lya nangoro kuliria Sabina iga no enka yana etwabo kama ningo kama nalenge akitigantigero mwanana bwera ya sipi aya sinko nyakorana ya bakora tiganya sanko na ndango bolemo tiamate tiana mansabere ni asamatemo tumbata Kurende Amateyo nigo yaira egetambukero yokorangeli omufatha kurwa ase diocese ya Kisii oyoika na gukora amasabo ase nkeyo na koira ebintu bikagere koba ebyoborogi. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote milele na milele. Amen. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Videlis Mochoge, AGR News.